Prezidente Repúblika José Ramos Horta la konkorda ho AHIBOT halo operasaun ba munisípiu Ataúro tanba bele estraga ambiente. Prezidente Repúblika José Ramos Horta tatoli lia hirak ne'e hafoin abertura Feira do Livro iha Maumeta, Vila Ataúro, tersa-feira semana ne'e, loron 22 fulan Novembru tinan ne'e. I portu, ne'e la'ós osan todan para halo portu ida di'ak, la'ós para ró AHIBOT. Ha'u la konkorda ró AHIBOT mai Ataúro. Ró AHIBOT mai ne'e bele estraga tasi iha ne'e, korál sira ne'e. Ne'e só ró ahi-ki'ik mak bele tama iha ne'e. Para halo portu ida, ne'e mós komplikadu. I iha modelu oioin iha mundu, bele halo. Ne'e sabe, ponte flutuante. Tantu ha'u fiar, ha'u sei haree ho governu, oinsá servisu hamutuk para mobiliza rekursu. Mai Ataúro haree buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e Prezidente Repúblika husu ba governu hodi hadi'a portu Beloia Ataúro, atu nune'e ró atraka ho di'ak no fasilita povu Ataúro sira. Reportajen Selviana Kat, Televizaun Timor Post.